Saor-làithean, holidays. Talking about holidays in Gaelic, you'll need to know two prepositions, a or dhan for to, and à or às for from. You'll also need to know that there are two words for going in Gaelic, a' falbh for going away, and a' dol for going to. Tha mi a' falbh a Steòrnabhagh a Dhùn Èideann. Tha mi a' dol a Ghlaschu dhan a' Ghrèig. Tha mi a' falbh às na Stàitean Aonaichte agus a' dol gu na h-Innseachan. Tha mi a' dol a Obar Dheathain a Nirribhidh. Tha mi a' falbh às an Fhraing agus tha mi a' dol gu na Pòlainn. Tha mi a' falbh à Baile Mhànaich a Ghlaschu. Tha mi a' falbh à Dùn Èideann agus tha mi a' dol a dh'Astràilia. Tha mi a' dol a Ìle a Tiriodh. Tha mi a' falbh à Lunnainn agus tha mi a' dol a Chanada. You'll also hear bho and gu used. Tha mi a' dol bho Steòrnabhagh gu Ulapul. Càit a bheil thu fhèin a' dol air làithean-saora?